Nyob zoo, nyob zoo tag nrho cov phooj ywg txhua txhua tus yom, nyob zoo cov niam cov txiv thiab nyob zoo tag nrho cov phooj ywg tab tom pom kuv tawm hauv YouTube no. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no tau ntsib nej sawv daws hauv no yom, zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuv tau tawm hauv kuv tshooj YouTube. Txuas ntxiv ntawm no rau yav tom ntej ces kuv yuav los piav kuv tus kheej thiab kuv yuav qhia kuv tus kheej rau nej sawv daws tau paub kuv tus kheej. Kuv lub npe hu ua Hlau, kuv yog xeem Hmoob Vaj, kuv nyob lub zos Fim Loob, lub xav Nab Xab, lub huyện Mường Chà, lub tỉnh Điện Biên, lub teb chaws Việt Nam. Kuv zoo siab txais tos txhua txhua tus phooj ywg Hmoob nyob hauv teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws Phab Mab, mus rau teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, thiab teb chaws Canada, mus rau teb chaws Australia, thiab txhua txhua lub teb chaws uas muaj peb Hmoob nyob. Kuv zoo siab txais tos nej txhua tus los koom kuv hauv kuv tshooj YouTube Tub Hlau Vaj. Kuv zoo siab kawg nkaus uas nej sawv daws los pom kuv thiab nej sawv daws los paub kuv, ho kuv los thaum kuv pom nej los saib kuv los kuv xav paub nej saib nej nyob qhov twg thiab nej yog leej twg. Kuv xav ua phooj ywg nrog nej txhua txhua tus hauv kuv lub tshooj YouTube thiab hauv kuv lub Facebook. Kuv lub Facebook ces nyob hauv kuv cov video hauv kuv hauv qab. Yog hais tias leej twg xav ua phooj ywg nrog kuv hauv kuv lub Facebook los kuv yeej zoo siab txais tos tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua txhua tus, tsis hais tus txom nyem tus tau zoo, zoo siab txais tos nej txhua tus los ua kuv phooj ywg huv tib si. Kuv zoo siab txais tos nej hauv kuv tshooj YouTube thiab kuv zoo siab txais tos nej hauv kuv tus Facebook yom, thiab zoo siab kawg nkaus uas thaum nej hnov kuv tshaj tawm no ces kuv xav hais tias yog hais tias leej twg los koom kuv hauv kuv tus Facebook ces nej sau tias kuv me tub lossis me kwv lossis txiv ntxawm lossis tij laug, kuv paub koj hauv koj tshooj YouTube na. Koj sau ntawv li ko rau kuv ces kuv yuav zoo siab heev thiab kuv paub kiag hais tias koj yog tus uas paub kuv hauv kuv tshooj YouTube. Ces kuv zoo siab kawg nkaus, kuv zoo siab txais tos cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg nyob txhua txhua lub teb chaws thiab nyob txhua txhua qhov chaw los ua kuv phooj ywg hauv kuv tshooj YouTube thiab hauv kuv tus Facebook. Kuv lub hom phiaj kuv yuav los ua YouTube ces kuj npaj npaj thiab tiam sis tsis tau muaj ib yam tias yuav ua tau zoo li na, tsuas yog pib pib ua xwb ces kuv ntawm no yog kuv thawj zaj video kuv tawm ua kuv tshooj YouTube na yom. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no nej tau los koom kuv hauv kuv tshooj YouTube, kuv tshooj YouTube Tub Hlau Vaj. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg thaum nej pom kuv hauv kuv tshooj YouTube no lawm nej yuav nias tiv tas lossis nias subscribe lossis nias đăng ký rau kuv thiab pab muab kuv tshooj YouTube no qhia rau nej cov phooj ywg kom nej cov phooj ywg pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube, saib kuv tshooj YouTube no puas yuav vam meej mus lawm yav tom ntej. Tshwj xeeb kuv xav nqua hu cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg los pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube saib puas yuav mus rau phab uas qheb tawm nyiaj vim kuv lub vaj tse txom txom nyem li, ua yam dab tsi los tsis tau raws li lub siab xav peb ces txom txom nyem li ces kuv xav kom cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg pab txhawb nqa kuv thiab saib kuv tshooj YouTube no puas yuav loj hlob puas mus lawm phab uas qheb nyiaj saib puas yuav pab tau kuv lub vaj lub tsev. Ho ntawm kuv tus kheej ces kuv muaj ib tug niam tsev thiab muaj kuv ob tug me ntxhais. Kuv tus me ntxhais hlob ces xyoo no nws twb muaj 10 lub xyoo lawm, ho tus me ntxhais yau ces xyoo no nws muaj 8 lub xyoo. Zoo siab kawg nkaus txais tos cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua txhua tus, tsis hais tus nyob deb nyob ze, tus nyob qhov twg los kuv yeej zoo siab txais tos nej txhua txhua tus. Nej paub kuv Facebook lossis paub kuv hauv YouTube no xwb los kuv yeej zoo siab txais tos nej txhua tus tuaj saib kuv hauv kuv lub vaj lub tsev. Kuv lub vaj lub tsev ces txom txom nyem li xwb na, tiam sis kuv zoo siab txais tos cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua txhua tus tuaj koom kuv hauv kuv lub vaj lub tsev. Kuv zoo siab txais tos nej txhua tus huv tib si tuaj tsham kuv, tuaj saib kuv, saib kuv hauv YouTube, saib kuv hauv Facebook, saib kuv hauv kuv lub vaj lub tsev, saib kuv hauv kuv lub zej lub zos na. Kuv tsev neeg, kuv Hlau Vaj zoo siab txais tos nej txhua txhua tus tuaj saib kuv, tuaj tsham kuv, tuaj nrog kuv nyob ua si lom zem tham lus, lom zem ua si na. Kuv ces yog ib tug nyiam nyiam tham lus kawg nkaus tiam sis kuv tsis paub tham lus. Kuv ces yog ib tug tsis paub tham lus, tham lus ces yog lawv tham lawm yus tsis paub tham li. Tiam sis vam thiab cia siab hais tias tom ntej no kuv yuav sib zog xyaum thiab kuv yuav sib zog raws cov tij laug thiab cov phooj ywg, cov kwv cov tij, cov niam cov txiv uas txawj txawj tham lus thiab kuv yuav xav xyaum lawv thiab kuv mam li sib sib zog raws lawv saib kuv puas paub tham lus ib yam li cov tij laug lossis cov kwv uas ua YouTube lossis cov uas tsis ua YouTube los cov txawj txawj tham lus. hais tias kuv yuav ntsib nej, kuv yuav tau nrog nej tham lus, kuv yuav tau nrog nej xyaum hais lus, kom kuv txawj tham lus, kom kuv txawj ua YouTube rau peb sawv daws tau saib, txawj hais lus rau peb sawv daws tau mloog na. Es kuv lub hom phiaj kuv xav tias tej zaum kuv tshooj YouTube no kuv yuav thaij kev ua noj ua haus hauv kuv tsev neeg thiab kev ua noj ua haus hauv peb cov Hmoob, thiab kuv kev mus los ua noj ua haus ntawm peb cov kwv tij Hmoob rau peb cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua txhua tus tau saib. Thiab kuv yuav mus ncig peb cov Hmoob txom nyem, muaj sij hawm, qhov uas yuav mus ncig peb cov Hmoob txom nyem ces tej zaum muaj sij hawm thiab tej thaum muaj nyiaj muaj txiaj thiab ces kuv mam li mus. Kuv yuav mus ncig peb cov Hmoob txom nyem, kuv mus thaij rau peb sawv daws tau saib thiab kuv thaij kuv kev ua noj ua haus hauv kuv tsev neeg rau peb sawv daws tau saib, thiab kuv yuav thaij kuv tsev neeg qhia rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua txhua tus tau saib. Kuv tsev neeg ces muaj coob coob heev li thiab, peb muaj 10 ntau leej, tiam sis nyias nyob nyias, kiag kuv ces kuv thiab kuv tus niam tsev thiab kuv ob tug me nyuam, ho kuv tus kwv ntxawg thiab kuv niam lawv tseem nyob ua ke, ho kuv tus kwv uas poj niam teem xeem Vaj muab yuam deev thiab ntaus tuag xyoo 2018 ko ces nws kuj los nrog peb nyob ua ke ntawm ko, nws nyob kuv lub tsev thiab, ces peb sawv daws nyob ua ke ntawm ko. Ces vam thiab cia siab hais tias tom ntej no tej zaum kuv yuav thaij kuv tsev neeg thiab kuv cov kwv huv si rau peb thiab kuv niam lawv huv si rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg tau saib. Vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua txhua tus nej yuav raws thiab nej yuav caum kuv tshooj YouTube no mus li tom ntej. Ces thaum kawg no kuv thov foom ib lo lus zoo rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua txhua tus kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, kom nej khwv nyiaj los yog nyiaj, nej khwv kub kom yog kub, kom nej yam dab tsi kom tau raws li nej lub siab xav mus lawm yav tom ntej na. Ces nej lub dag lub zog los txhawb txhawb kuv tshooj YouTube ces kuv tsis muaj ib yam dab tsi pab tau nej, kuv hais ib lo lus txhawb zog noj qab nyob zoo rau nej sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias ib hnub peb sawv daws yuav sib ntsib lom zem txhua npo na, cov phooj ywg na, ces peb mam li sib ntsib dua lwm zaj video thiab lwm daim video na. Bye bye na, peb mam li sib ntsib.